5 coches, ¿qué coches están viendo? ¿Eh? Bueno, ya estamos por Dubai. Como sabéis, tenemos por aquí mis 2 coches. Hoy vamos a coger el FBJ porque quiero ver, o que veáis vosotros, la reacción de las personas por la calle, y también vamos a ir a un sitio súper top. Y la verdad es que tenía muchas ganas de estar aquí con vosotros por todo el apoyo que estáis dando. Así que vamos a montarnos en el coche y primero vais a ver también cómo suena un arranque en frío del coche y del FBJ, que es una puta locura, o sea, suena increíble. Así que vamos a ir. Vais a ver los asientos de un coche de 500.000 euros. No es que sea nada eléctrico como los coches nuevos. No, es como si fuera un puto Toyota Corolla. Mirad cómo se echa para adelante. Aquí directamente. A una palanca. Y ni para arriba ni para abajo, ya está. Aquí. Y para esto tienes que pagar 500.000 euros para un Lamborghini FBJ. Madre mía. Tenemos el arranque en frío. Ahora está apagado el sonido por esta llavecita de nada. Muchas veces cuando entro en el garaje simplemente lo cancelo porque suena demasiado. Voy a encenderlo en off, o sea, las válvulas de los escapes están cerradas, y cuando lo abres vais a notar una diferencia increíble. Así que, preparado, voy a encender el coche. Arranca normal, ¿eh? Parece tranquilo por ahora, parece algo tranquilo por ahora, pero vais a ver lo que hace el motor. Mucho me preguntabais sobre las primeras impresiones del coche. Ya creo que llevo cerca de un mes con el coche, y lo primero es que un Lamborghini FBJ no es un coche daily. Y hay varios motivos. Uno de ellos es porque, o sea, no puedo ir siempre con este sonido, y no lo he apretado casi. Porque la policía en Dubai, si te ven que tienes los escapes cambiados, te quitan el coche y ya tomas por culo. Otra de las razones es que si le hacen muchos kilómetros, el coche va bajando de valor cada vez más. Ahora mismo tiene 6.000 kilómetros. Entonces, cada vez que hagas más kilómetros, el coche te va a bajar de valor. Y estos coches son también, como inversión, una muy buena opción. Entonces, uno no lo coge daily porque es un coche demasiado brusco y que es muy incómodo cogerlo de daily. Y otro porque el valor baja muchísimo del coche. Y sobre todo, el embrague es súper duro. Cuando estás cambiando de marcha, de hecho lo vamos a hacer ahora, vamos a cambiar al modo estrada. Siempre lo llevo en el modo ego, que el ego es como que tú lo configuras como tú quieras, pero este te cambia de marcha y mira, tú no te das cuenta. A ver si cambia ahora, porque no cambia. La manual. Fucking feo. Ahora no se nota, pero si no te lo esperas te pega la cabeza así y vas todo el rato así. Entonces siempre lo llevo en ego y le voy cambiando la marcha cuando yo quiero. Después, otra de las cosas que me impresionan muchísimo es que en Dubai la gente no suele echar fotos a los coches, pero este coche, a cualquier sitio que vas en Dubai, la gente está echándole fotos, la gente flipa. De hecho he salido hasta en los vídeos de YouTube de estos de supercoches de lujos, me grabaron como yendo para el Dubai Mall. Entonces es un punto positivo que para mí es la hostia. Otro de que la gente me dice es que la vibración es muy dura. Y es muy dura cuando la pones en el modo Corsa, que es como el pepino de los pepinos. Pero en el modo Ego tú lo puedes configurar todo como quieres. Y entonces pones todo en modo Corsa, menos la suspensión, que esto muchos no lo saben, y menos la dirección. Entonces estás conduciendo en un modo Corsa, pero la suspensión y la dirección están de puta madre, súper blanda, porque lleva el modo Ego, que es como el configurable de los Lamborghini FBJ, y eso es lo bueno. Después, las vibraciones del coche, lo vas notando todo. O sea, no hay un bache que no notes, no hay algo en la carretera que no notes, porque vas pegado al suelo, pero de cojones. En el M4 yo me creía que iba pegado al suelo, ni de coña. O sea, en este coche vas súper pegado al suelo, pero todo el rato literal. Y después, la respuesta inmediata, que mucha gente dice al tener un solo embrague, es un coche más lento, pero mirar,
Que eso es lo que la gente dice. ¿Cómo se escucha, Por eso te digo, la respuesta que tiene el coche, y cuando te cambia de marcha, te tira así para adelante, y además porque le tienes que dejar de dar gas al coche, si no te vas cargando el embrague poco a poco, entonces tienes que ir frenando un poco. Vamos a ver cuánto cuesta llenar mi FBJ en Dubái. Y recordar que la última vez en Barcelona llenar medio tanque de Uru costó como 100 euros. Una increíble locura. Está llenando el tanque como al 75%. Pues ya tiene un 25%. Vamos a ver cuánto cuesta. This time around we want all the money. This time around we want all the money. Thank you, brother. 108 dirham ha costado. Como 25 euros llenar el 75% del coche. No como en España. En España valdría 100 euros. Tenemos un problema porque lo hemos dejado en on. Y está un coche como de la policía de Dubái o algo que es muy raro, que no sé ni qué coño es. De hecho, miradlo, está allí. Así que vamos a arrancarlo con cuidado y lo apagamos rápido. Sí, vale, está apagado, menos mal. Está suave, está suave. Está apagado el coche. Escúchame, le tienes que decir que vamos a grabar pasado mañana. No le cuentes todo. Cuéntale una pequeña pista. Bueno, vamos a ir con el tío que me vende los relojes. Y posiblemente pueda estar allí Tate, los Sonuja o alguien así que sea muy top. De hecho va un dueño de un Bugatti y otro dueño de un 812. De estos competiciones, yo no sé qué, bastante tops. Entonces yo me voy a llevar los dos coches porque me ha dicho, oye, no metas el Lambo, pero tráete el BMW M4, pero tráete también el Lambo, coño. Entonces vamos a llevar los dos a un sitio que va a estar súper guapo, que lo vais a ver y que es mi primera vez. Por cierto, ahora vamos al sitio mío favorito de shisha, que muchos me preguntan de España, oye, voy a ir a Dubái, ¿dónde voy a fumar shisha? Ir al sitio que yo os mando, porque es la hostia, es donde hay mejores vistas que hay en Dubái y vais a flipar con lo guapo que está. Bueno, 460 kilómetros de autonomía. Yo creo que después no dura ni 200, pero bueno, algo es algo. Vamos a ver si lo podemos apretar un poco, coño. Me tendría que haber adelantado por ahí, ¿eh? Con las piernas ahí para arriba. Lo que tiembla es el culo. Cuando petardea suena como que lo siente en el culo. Mira, agítelo. Vale, estamos entrando a Blue Water. Esto simplemente es como 3 rotondas y media. Vais a ver la gente cómo reacciona. Porque la verdad, aquí se escucha muchísimo el coche. Y no podemos estar haciendo mucho el tonto con el coche, vaya que venga la policía. Van andando aquí la gente, van con niños, también hay que tener un poco de cuidado. We go 0 to 100 real quick. Baby on that rap to pay the bills. Y esto es Dubai, que tiene un Porsche a la izquierda y atrás un Rolls Royce. O sea, ahí hay una de dinero que no juntan lo que vale mi coche. Mira el Rolls Royce, qué guapo está, ¿eh? Es que es una locura, Guille. Dios, qué pedazo bicho, tú. Yo, para que tú veas cómo estamos del Rolls Royce, es que estamos como la mitad de su coche, pues más para abajo, ¿vale? La gente es que le flipa, bro. Después dije, en Dubái no le echan fotos a los coches, porque no tiene un coche suficientemente bueno, coño. Y es que yo me acuerdo cuando yo iba a Puerto Banú, que me llevaba mi familia y la gente se quedaba... coño, que gente, me quedaba yo flipado con los coches cuando lo veía allí. A lo mejor veía un R8 o un Porsche
y no lo veía ni en mi posibilidad a día de hoy tener un coche así. Y eso lo veía de chico y me inspiraba, pero aquí en Dubái, claro, la gente otro rollo. Para que veáis que los sueños se cumplen. De chico no lo veía ni posible ni alcanzable porque mi familia era pues normal. Y a día de hoy estamos conduciendo un FJ en Dubái. Oh Lord, know yourself, know your worth. My actions being louder than my words. I ain't so high, but still so down to earth. Wanna do it, we can do it on the turf. Oh Lord, I'm the rookie and the vet. El del ballet se la pela, deja el coche ahí. Todo el mundo echando fotos ahora. Y no lo mueve el tío. La madre que parió, vale. Para que os veáis que toda la gente se queda flipando y siempre todos los niños. Cuidado en un coche. Y cuando viene un niño así o algo, siempre me gusta montarlo en el coche porque es lo que a mí me hubiese gustado cuando yo era chico en aquel momento. Entonces, ¿por qué no permitirlo a los demás? Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. Fijaos con lo grande que es la Noria, ¿eh? La más grande del mundo. Si tenéis una mujer, queréis fumar una shisha buena en Dubái, me acompañáis al sitio donde es mi favorito. No es que me paguen, ni mucho menos, me habréis ya gastado ahí por lo menos 5.000 euros, vaya, entre shisha y comida. Pero ahí siempre llevo, cuando vine con Sasa, con los Bullers también, con Clavero también, siempre lo llevo ahí. Está guapísimo. Tropical, the island breeze, all the nature wild and free. This is where I long to be, la isla bonita. Este sitio es súper top. Ahora, la shisha te vale como, no sé si 70 euros por ahí, después lo voy a enseñar en carta. Pero es que, ¿tú has visto las vistas que hay aquí, tío?